Yiddishe Maises in Cheder, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Moskowitz. That's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these mices as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials, Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Maisa. ס'איז אמאל געווען א מעשה. ס'איז געווען זייער א שיינע מעשה. ס'איז געווען די מעשה אין רוסלאנד. רוסלאנד איז Russia. און ס'איז געווען א שטאט אין רוסלאנד, די נאמען פון די שטאט האט געהייסן ניקאלייוו. וואס איז געווען די נאמען פון דער שטאט? ניקאלייוו! אין ניקאלייוו זענען געווען אידן און גויים, גויים און אידן, אידן און גויים צוזאמען. די אידן זענען געווען די אידן און די גויים זענען געווען די גויים, די גויים זענען נישט געווען די אידן און די אידן זענען נישט געווען די גויים, ווייל אויב די גויים וואלטן געווען אידן וואלטן זיי נישט געווען גויים נאר זיי וואלטן געווען אידן, אבער וויבאלד זיי זענען גויים זיי זענען נישט אידן. רייט? און אין די שטאט האבן זיי געהאט אלע זאכן, האבן זיי געהאט א butcher און א bakery און א כל טוב store, און זיי האבן געהאט א גרויסע שול און א קליינע שול, און זיי האבן געהאט א שניידער און א מענטש וואס האט פארקויפט pickles צו אלעמען, א חלב ישראל pizza shop מיט ketchup, און זיי האבן געהאט די אלע גוטע גוטע פיינע פיינע זאכן, yummy זאכן, ס'איז געווען א שיינע שטאט, אבער אין דער שטאט איז אויך געווען עפעס וואס איז נישט געווען אזוי שיין, דאס איז געווען א קלויסטער. און מענטשן פלעגן זיצן אזוי ווי אין א קלויסטער. קען מען זיצן אזוי ווי אין א קלויסטער? מען טאר נישט זיצן אויף די knees, ווייל דאס איז אזוי ווי אין א קלויסטער. און איך האב פארגעסן אבער זיי האבן אויך געהאט אין דער שטאט א באר. א באר איז נישט א בר מצוה, even though sometimes האבן זיי א באר ביי א בר מצוה, און דער באר מיינט א פלאץ וואו מען קען אריינקומען מענטשן וואס האבן געלט, גויים אדער אידן, להבדיל, גויים אדער להבדיל אידן, קומען אריין און זיי קויפן וואדקע, ביר, Johnnie Walker, Chivas Regal, J&B, Smirnoff, און די אלע משקאות, זיי קויפן דאס Black and White, Crown Royal, און די אלע משקאות זיי קויפן, און זיי זאגן, די אידן האבן געזאגט א ברכה און געזאגט, געטרונקען אביסל, געזאגט לחיים, און די גויים האבן באצאלט די געלט, געטרונקען די משקה, און אמאל זענען זיי אויך געווארן שיכור. אין דער שטאט ר' בערל האט געהאט די באר, ס'האט באלאנגט צו ר' בערל, און אלע מענטשן פלעגן קומען צו ר' בערל ווייל אלע האבן געוואוסט אז ר' בערל זאגט אלעמאל גוטע prices, און ער איז זייער א פארלעסליכע מענטש, very honest. ער, אויב דאס קאסט א דאלער, ער זאגט א דאלער, און ער זאגט נישט א דאלער פופציג, ניין, ער זאגט אלעמאל די ריכטיגע prices, און אלע האבן געגליכן ר' בערל ווייל ער איז אלעמאל געווען מיט א גרויסע שמייכל. אזוי, מאך א שמייכל אלעמען. okay, זייער שיינע שמייכל, און ער איז אלעמאל, אלעמאל געזאגט גוט מארגן צו מענטשן, אלעמאל געווען גוט צו מענטשן, און מענטשן האבן געגליכן ר' בערל אזוי פיל אז אפילו אסאך גויים פלעגן קומען צו זיין באר, און די נאמען פון די באר איז געווען Berel's Bar. וואס איז געווען די נאמען פון די באר? Berel's Bar! אנדער שטאט איז געווען נאך א באר, און די נאמען פון די אנדערע באר איז נישט געווען בערל'ס באר, נאר די נאמען פון די אנדערע באר איז געווען בערני'ס באר. וואס איז געווען די נאמען פון די אנדערע באר? ווייל בערני איז נישט געווען א איד, בערני איז געווען א גוי, און בערני האט געעפענט זיין באר און נישט אסאך מענטשן זענען געקומען. דו ווייסט פארוואס? בערני איז נישט געווען א פארלעסליכע מענטש, נאט האנעסט עט אלל, און א מענטש האט געקויפט אביסל ביר אין בערני'ס באר, נישט אין בערל'ס באר נאר אין בערני'ס באר, געקויפט אביסל ביר אין בערני'ס באר, און ער האט געזאגט דאס איז א דאלער פופציג, און רילי עס האט געקאסט א דאלער, און ער האט געזאגט די מענטש קום דו דארפסט צאלן מיר א דאלער פופציג, און די מענטש האט געזאגט וואס? א דאלער פופציג פאר אביסל ביר אין בערני'ס באר, איך האב געקענט גיין צו בערל'ס באר און קויפן דאס פאר א דאלער, וואס דרייסטו מיר א קאפ, איך וועל נישט קומען צוריק נאכאמאל. וועל, בערני האט נישט געהאט צופיל קאסטומערס, און בערני האט אויך געהאט אזא שלעכטע פנים, אה, קיינמאל נישט געזאגט געזאגט גוט מארגן, קיינמאל נישט געזאגט א גוטען טאג, און אלעמאל געהאט אזא שלעכטע פנים, אלעמאל א שלעכטע פנים. און מענטשן האבן נישט געגליכן קומען צו אים צו בערני'ס באר. וועל, איין טאג בערני איז געגאנגען צו די קלויסטער, עס איז געווען זונטאג, זונטאג אינדערפרי, און ער האט געזאגט צו די גלח, זיין נאמען איז געווען פיטער, גלח פיטער, וועל, בערני איז געגאנגען צו גלח פיטער און געזאגט צו גלח פיטער, מיין גלח, איך האב א גרויסע פראבלעם. די גלח האט געזאגט, וועל, ביסט געקומען צו די ריכטיגע פלאץ, ווייל אפשר, אפשר איך קען דיר העלפן. און גל און בערני האט געזאגט, גלח, גלח, מיין פראבלעם איז אז איך מאך נישט צופיל געלט, און אויב איך וואלט געקענט מאכן אסאך מער געלט, דערנאך וועל איך קענען געבן אביסל מער געלט צו די קלויסטער, און וויבאלד איך האב נישט אזויפיל געלט, איך קען נישט געבן צופיל געלט צו די קלויסטער. און די גלח האט געזאגט, בערני, דו האסט א גרויסע באר, פארוואס קענסטו נישט מאכן אזויפיל געלט? און בערני האט געזאגט, אה, פאדער, גלח, איך קען נישט מאכן אזויפיל געלט, ווייל נישט אזויפיל מענטשן קומען אריין צו מיין באר. וואס? נישט אזויפיל מענטשן קומען אריין צו דיין באר, פארוואס? ווייל עס איז דא די שלעכטע איד, איך האב פיינט די אידן. או, איך האב אויך פיינט די אידן, איי קענט סטענד דעם, איך קענט איווען סיט דעם. יא, ס'איז דא א שלעכטע איד אין די שטאט, און זיין נאמען איז נישט פאמפערניקל ברויט, זיין נאמען נישט פאמפערניקל ברויט, אוו קאורס נישט פאמפערניקל ברויט, ווי קען א מענטש'ס נאמען זיין פאמפערניקל ברויט, און נישט איווען סעסעמי סידס מיט פאמפערניקל ברויט. נו וואס איז וואס איז זיין נאמען? זיין נאמען איז בערל! אוי, דו מיינסט בערל'ס באר? דאס איז א גוטע באר. דעטס וואט איי מין, אלע וועלן גיין צו זיין באר, אבער ער איז א איד, און מען טאר נישט גיין צו א איד'ס באר. קענסטו? וואס זאל איך טון? איים גלעד יו עסקד דעט קוועסטשען. קענסטו זאגן היינט אין די קלויסטער ווען אלע מענטשן וועלן קומען אז אלע גוים טארן נישט גיין צו בערל'ס באר און זיי דארפן גיין צו וועמענס באר? צו וועמענס באר? יענער טאג איז געווען זונטאג, און אויף זונטאג פלעגן די גוים קומען צו די קלויסטער חס ושלום, און סאך אסאך גוים, א טויזענט גוים זענען געקומען צו די קלויסטער חס ושלום, און אריינגעקומען און געזעצן אויף די בענקלעך, און פיינעלי אלע האבן געזאגט שששש די גלח גייט עפעס זאגן, און די גלח איז אויפגעשטאנען און ער האט געזאגט, א גוטן זונטאג אלעמען, היינט וויל איך זאגן אז די אלע גוים וואס זיצן דא טארן נישט גיין צו בערל'ס באר ווייל ער איז א איד און דאס איז ניט שיין צו געבן א איד געלט. מען דארף בעסער גיין צו מיין גוטע פריינט בערני. קום אהער בערני. און בערני איז ארויפגעגאנגען. זעסט אלעמען, בערני האט א באר, און די נאמען פון די באר איז בערני'ס באר, און מען דארף גיין, דאס איז אויף ווינטשעסטער גאס, ווינטשעסטער גאס, וועלכע גאס? ווינטשעסטער! ווינטשעסטער גאס, און מען דארף גיין צו בערני'ס באר, אקעי אלע גויים, און אלע האבן געזאגט, וואו, אקעי, און בערני האט געמאכט א שלעכטע פנים צו אלעמען, און דערנאך, וואס איז געשען די נעקסטע טאג? קיינער איז נישט געגאנגען צו וועמענס באר? בערני'ס! האו דיד יו געס? קיינער איז נישט געגאנגען צו בערני'ס באר ווייל זיי גלייכן נישט בערני. און מער מענטשן זענען געקומען צו בערל'ס באר. אוי מיי גודנעס! מער מענטשן זענען געקומען צו בערל'ס באר, און בערני עקספעקטעד די נעקסטע טאג אזויפיל גוים וועלן קומען צו אים, אבער קיינער נישט געקומען. איז ער געווארן ענגרי, אזוי ענגרי, און ער איז געקומען צו די גלח יענער נאכט, און ער האט געזאגט צו די גלח, וואס איז געשען? וואס איז געשען? קיינער איז נישט געקומען צו מיין באר. וואס זאל איך טון? דו האסט גערעדט אין די קלויסטער חס ושלום אז מען זאל קומען צו מיין באר און קיינער נישט געקומען! און די גלח האט געזאגט, איי קענט, איך קען דאס נישט פארשטיין, פארוואס איך האב געזאגט אלעמען, הא, ווייסט וואס בערני, לאמיר טראכטן וועגן דעם אביסל צייט, און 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 איך וועל זאגן דיר מארגן וואס איך וועל טון, איך בין זיכער איך קען טראכטן א גוטע גוטע פלאן. זייער א גוטע פלאן, איך האף דו וועסט טראכטן. אלע צוזאמען. מיר וועלן מאכן גרויסע צרות צו די אידן. באם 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 אלע צוזאמען. Well, דו ווילסט הערן ווייטער די מעשה? יא! די נעקסטע טאג, די גלח איז אריינגעקומען צו בערל'ס באר, און דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס די גלח איז אריינגעקומען צו בערל'ס באר, און ווען ער האט געזען אז די גאנצע באר איז געווען געפאקט מיט מענטשן, די אידן האבן געזאגט, לחיים לחיים, דער רבי זאל זיין געזונט! לחיים לחיים דער רבי זאל זיין געזונט! און די גויים האבן געזאגט, לעטס העוו אנאדער דרינק! יא, יא, איי לאוו טו דרינק ביר! און א אנדערע מענטש האט געזאגט, איי לייק טו דרינק וואדקע, און א אנדערע גוי האט געזאגט, וועל, איי דאנט לייק וואדקע אר ביר, איי לייק בעטער טו העוו קראון רויעל. און א אנדערע גוי האט געזאגט, העי, גיוו מי אנאדער ביר, אקעי? און די אידן האבן געזונגען א שיינע ניגון, און די גויים זענען געווען אביסל שיכור, אבער די גאנצע צייט בערל האט געמאכט אזויפיל געלט און געהאט זויפיל מענטשן אין די באר, און די גלח האט דאס געזען און ער האט געזאגט, איך וועל מאכן זיכער אז עס וועט נישט זיין גוט צו בערל'ס באר. די גלח האט געהאט א קעשענע, דו ווייסט וואס מיינט א קעשענע? א פאקעט. א פאקעט. אין זיין קעשענע ער האט געלייגט א קליינע באטל פון פויזען. וואס די פויזען, אויב א מענטש וועט טרינקען די פויזען קען ער שטארבען אין פינף סעקונדע, איינס צוויי דריי פיר פינף, בופ! קארפלאנק געענדיגט פיניטא באמבינא, די מענטש איז געשטארבען. פארוואס האט די גלח האט געהאט אביסל פויזען אין זיין קעשענע, אין זיין קליינע באטל, דו ווייסט די קליינע וויין באטלעך? האט ער געהאט די קליינע וויין באטל, אבער עס איז נישט געווען וויין, עס איז געווען די שלעכסטע פויזען פון די גאנצע וועלט! דער גלח האט געזאגט, בערל, גיב מיר א ביר. און די גלח איז געזעצן לעבן נאך א גוי, די אנדערע גוי וואס לעבן אים איז ער געזעצן האט געהייסן וויקטאר, האט ער געזאגט, האו אר יו דואינג טודעי וויקטאר, האט די גלח געזאגט, און וויקטאר האט געזאגט, דזשאסט אקעי פאדער גלח, לעטס העוו א דרינק טאגעדער! און די גאנצע צייט האט וויקטאר געטרונקען ביר און די גלח געטרונקען ביר, און וויקטאר האט געדארפט ארויסגיין פאר אפאר מינוט צו גיין צו די בית הכסא, מינווייל קיינער האט נישט געקוקט אויף די גלח, האט דער גלח ארויסגענומען זיין באטל וויין, אבער ס'איז נישט געווען וויין, עס איז געווען און ער האט אריינגעלייגט אביסל פויזן אריין אין וויקטאר'ס ביר. און וויקטאר איז געקומען צוריק פון די בית הכסא, נישט געזאגט אשר ווייל ער איז געווען א און א גוי דארף נישט זאגן, אבער א איד דארף דאס יא זאגן, און ער איז געקומען צוריק און מיטאמאל ער האט געטרונקען די ביר. קערפלאנק, פיניטא, באמבינא, און ער איז געפאלן! קוועק קוועק! רוף אן אמבולאנס! און א. און די מענטש איז געקומען פון די פערד אמבולאנס, ווייל די אמבולאנס מיט די קאר איז נאכנישט געווען אינווענטעד, און ער האט געזען, גענומען ארויס די סטעטאסקאופ צו הערן אויב זיין הארץ גייט, און דעם דאקטער האט געזאגט, איי עם סארי, וויקטאר איז גאן. און די גלח האט עס געהערט האט די גלח געזאגט, בערל! בערל! Beryl's bar? You're poisoning everybody in this bar! You killed Victor! און בערל קוקט אויף אים און ער ווייסט נישט וואס איז געש. וואס רעדסטו? איך האב נישט געהארגעט, איך האב נישט געהארגעט וויקטאר, איך האב אים געגעבן ביר, עס איז נישט. לאמיר נעמען אים צו די דאקטאר צו זען וואס ער האט געטרונקען, עווריבאדי סטאפ דרינקינג די ביר איטס פויזען אינסייד! האט די גלח געזאגט, און די גלח האט געוואלט מאכן אז ווער האט אריינגעלייגט די פויזען? בערל! אבער ריעלי מיר ווייסן ווער האט אריינגעלייגט די פויזען? די. אוי דעטס רייט. און גענומען וויקטאר צו די דאקטאר, די דאקטאר האט געעפענט וויקטאר'ס בויך און געזען דארטן די פויזען, און זיי האבן געגאנגען צו די פאליס, זיי זענען געגאנגען צו די פאליציי, און די פאליציי זענען געקומען און גענומען אוועק בערל אין הענדקאפס און אריינגעלייגט אים אין דזשעיל. און בערל האט גארנישט געטאן. מיענווייל, די גאנצע שטאט האט געהערט וועגן דעם, און די מעיאר פון די שטאט האט אויך געהערט וועגן דעם, און די מעיאר האט געזאגט, קיינער טאר נישט אריינגיין צו בערל'ס באר ווייל ס'איז דארטן פאראן פויזן, און זיי האבן געלייגט א גרויסע סיין Beryl's bar has poison, closed, און קיינער האט נישט געקענט אריינקומען צו בערל'ס באר, און מיענווייל בערל'ס משפחה האט נישט געקענט עפענען די באר, נישט געהאט געלט, בערל זיצט אין דזשעיל און מען ווייסט נישט וואס גייט זיין מיט דעם, און קיינער קען נישט גלויבן אז בערל האט עס געטאן, אבער אלע האבן געזען אז וויקטאר איז געשטארבן פון די פויזען. עס איז געווען א שלעכטע די שלעכטע גלח'ס פלאן, ענד איט לוקס לייק איטס ווארקינג. ווילסט הערן ווייטער די מעשה? יא! דאזענט סאונד לייק איט. דו ווילסט הערן ווייטער די מעשה? יא! יענער נאכט איז די גלח געקומען צו בערני, קלאפט אויף די טיר, בערני געעפענט די טיר, און די גלח האט געזאגט, הע, בערני, דו זעסט מיר האבן א גרויסע גאט, גאט אונזער גאט האט געהאלפן, די גאט פון די אידן איז גארנישט ווערט, אונזער גאט איז זייער שטארק, ווייל דו ווייסט וואס איז געשען יעצט? בערל פון בערל'ס באר ער זיצט אין דזשעיל און די מעיאר האט פארמאכט בערל'ס באר, יעצט אלע מענטשן פון דער שטאט וועלן קומען צו דיר. אוי אזא גרויסע גאט מיר האבן האט בערני געזאגט, א גרויסע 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 דאנק גלח, און ווייסט וואס גלח? דו וועסט קענען אריינקומען צו מיין באר יעדער מאל וואס דו ווילסט, און דו וועסט קענען נעמען וויפיל משקה און ביר דו ווילסט האבן, און דו וועסט גארנישט דארפן צאלן, דו וועסט נישט איווען דארפן צאלן א ניקל. און די גלח האט געזאגט, גרויסע גרויסע דאנק, און געגאנגען אוועק. מינווייל, בערל איז געזעצן אין דזשעיל, און די נעקסטע טאג די גרויסע גארד פון די דזשעיל איז געקומען, און ער האט גענומען די שליסל, גענומען ארויס די שליסל, און ער האט געעפענט די טיר, די גרויסע טיר פון די דזשעיל, און ער איז אריין געקומען און איז בערל געזעצן דארט און געזאגט און ער האט געזאגט טעיק איט איזי מיסטער בערל, טעיק איט איזי, ביקאוז די דזשאדזש האט געזאגט אז דו, יא דו, די דזשאדזש האט געזאגט אז דו וועסט דארפן קומען צוריק אין צוויי וואכן, אין צוויי וואכן גייט זיין די גרויסע גרויסע טרייעל, און דערנאך דו וועסט דארפן קומען צוריק, אויב דו קומסט נישט צוריק מען גייט דיר הרג'נען. דו דארפסט קומען צוריק צו די טרייעל נאך צוויי וואכן אויף מיטוואך גייט זיין די גרויסע טרייעל ניין אזייגער אינדערפרי נעקסטע צוויי וואכן אקעי? גודביי בערל, מיר וועלן דיר זען צוויי וואכן אין די גרויסע קאורט יארד, אין די גרויסע קאורט רום, וועסט קומען צוריק אין צוויי וואכן אויף וועלכע טאג פון די וואך? מיטוואך! וועלכע טאג? מיטוואך! וויפיל אזייגער? ניין אזייגער! אין צוויי וואכן ארום אויף ניין אזייגער, ניין אזייגער גייט זיין די גרויסע טרייעל. מינווייל, בערל איז געקומען אהיים, און ער איז געקומען אהיים און געזען זיין באר, און ס'איז געווען א גרויסע סיין, בערל'ס באר קלאוזד, און ער האט נישט געקענט עפענען די באר ווייל די מעיאר פון די שטאט האט אים נישט געלאזט, און די מעיאר האט געזאגט מען טאר נישט אריין גיין, און מידווייל אלע מענטשן פון די שטאט זענען געקומען צו בערני'ס באר, און קיינער האט נישט געגליכן בערני'ס באר אבער זיי האבן נישט געהאט אן אנדערע באר צו גיין, אלעמאל בערני האט געזאגט צאל מיר מער געלט רייט נאו, איך דארף האבן מער געלט און מער געלט, און אלעמאל געהאט א שלעכטע פנים צו די מענטשן, און קיינער האט נישט געגליכן אבער אז זיי זענען געקומען צו בערני'ס באר און דערוויילע, מיענווייל, בערני מאכט אסאך געלט. און ער איז אזוי צופרידען, און ער האט געזאגט צו די גלח, אוי גלח דו האסט מיר געמאכט אזוי רייך יעצט, אוי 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 ס'איז אזוי גוט. און בערל האט אנגעהויבען זאגען תהילים, און ער האט געענדיגט זאגען די גאנצע תהילים איינמאל, אשרי האיש אלע צוזאמען, אשרי האיש אשר אשר לא הלך. לא הלך. אוי איי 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 איי. בעצת רשעים. און ער האט געוויינט די גאנצע צייט, און די תהלים איז געווען פול מיט טרערן, מיט טיערס, און געזאגט איין מאל די גאנצע תהלים און צוויי מאל די גאנצע, דריי, און ער האט געזאגט די גאנצע צייט תהלים ווייל ער האט געוואוסט אין צוויי וואכן אויף מיטוואך גייט זיין די גרויסע טרייעל, און דערנאך עס קען זיין אז מען גייט לייגן בערל אין דזשעיל פאר די רעסט אוו היז לייף. מינווייל, בערל ווען ער האט געזאגט די תהלים איין טאג, בערל'ס פרוי, איר נאמען איז געווען רבקה, בערל'ס פרוי רבקה איז געקומען צו בערל און געזאגט, בערל, דו ווייסט וואס, דו זאגסט די גאנצע צייט תהלים, דו זאגסט. און בערל האט געזאגט, אשרי האיש, וואס האט בערל געזאגט? אשרי האיש. און ווייטער געזאגט, בערל, בערל, דו ווייסט וואס, דו קענסט ווייטער זאגן תהלים, מיר האבן א גרויסע גאט, השם וועט אונז העלפן, אבער איך מיין אז די בעסטע זאך איז גיין צו די רבי, זאג די רבי די גאנצע מעשה, מען דארף אלעמאל, מען האט א גרויסע פראבלעם, מען דארף גיין צו די רבי און בעטן ביי די רבי ער זאל עפעס העלפן, די רבי האט אלעמאל גוטע איידיעס, און די רבי קען דיר העלפן, איך מיין, איך מיין די בעסטע זאך גיי צו די רבי. און בערל האט געזאגט, אבער, אבער איך האב נישט אזויפיל געלט ווייל מיר האבן נישט די באר, דו ווייסט וואס בערל איך קען פארקויפן צו עימיצער מיין זייגער, איך האב א שיינע זייגער. וואס מיינט א זייגער? א וואטש! יא, מען קען, איך קען דאס פארקויפן און קריגן אביסל געלט, אסאך געלט, ווייל איך האב א שיינע גאלדענע זייגער, און דערנאך דו וועסט קענען גיין מיט די טרעין, מיט די באן, די באן איז די טרעין, קענסט גיין מיט די טרעין, אקעי בערל? און נעם די געלט און בעסער בעט ביי די רבי, זאג די רבי, זאג די רבי וואס איז געשען, איך בין זיכער אז די רבי וועט דיר העלפן, וועט אונז העלפן. און בערל האט געזאגט, אה, אבער, אבער, צו גיין צו די רבי, צו רעדן מיט די רבי, מען דארף ווארטן יוזשעלי א האלבע יאר. איך ווייס, איך ווייס, אבער זאג, זאג די סעקרעטערי, די רבי האט די סעקרעטערי, זאג אים אז ס'איז עמערדזשענסי, זאג אים איטס א מעטער אוו לייף ענד דעט. זאג אים, זאג אים, פליז, פליז בערל, גיי, גיי שוין, איך גיי מאכן פאר דיר טונא פיש סענדוויטש, און וואס נאך גלייכסטו, פינאט באטער און דזשעלי, אדער פינאט באטער? און בערל האט געזאגט, איך גלייך בעסער פינאט באטער סענדוויטשעס, נישט פינאט באטער און דזשעלי. אקעי, איך גיי מאכן פאר דיר אסאך פינאט באטער סענדוויטשעס, און נישט מיט דזשעלי, פלעין דזשעלי איז גוט? יא, פלעין דזשעלי, איך גלייך פלעין דזשעלי. און טונא פיש סענדוויטש און וואס נאך? סאלאמי? סאלאמי מיט מאסטערד אדער קעטשאפ אדער אן קעטשאפ? מיט קעטשאפ? נישט מיט קעטשאפ? יא מיט קעטשאפ? מיט מאסטערד? מיט קעטשאפ און מאסטערד? נישט מיט קעטשאפ און נישט מיט מאסטערד? סאלאמי סענדוויטש? און בערל האט געזאגט איך גלייך נישט איך גלייך איך גלייך נישט סאלאמי סענדוויטשעס. אקעי אויב דו גלייכסט נישט סאלאמי סענדוויטשעס איך קען געבן דיר אינסטעד אוו סאלאמי סענדוויטשעס איך קען שניידן אביסל טשיקען שניידן עס אין קליינע קליינע שטיקלעך און לייגן אביסל מעיאנעיז און לייגן דאס אריין אין א בייגל און מאכן גוטע סענדוויטשעס פאר דיר נעמען אביסל פאטעיטא טשיפס און אנדערע זאכן צו עסן עס וועט זיין זייער גוט און אפאר פרוכט טענדזשערינס ארענדזשעס עפעלעך און אלע גוטע זאכן און דו וועסט איווען קענען האבן א פינאט באטער טשו. Meanwhile, בערל איז ארויסגעגאנגען מיט די גאנצע פעקל פון עסן, גענומען זיין ת תהילים, געזאגט די גאנצע צייט תהילים און נישט ער האט נישט פארגעסן זיין תפילין, מען דארף לייגן תפילין, ער האט געהאט תפילין, און גענומען דאס, געגאנגען צו די טרעין סטעישאן, און מיטאמאל געווארט אביסל צייט, און ווען האט ער געווארט? ער האט געזאגט אביסל תהלים, ער האט געזאגט אביסל תהלים, און מיטאמאל ער האט געהערט עפעס, די באן איז געקומען, די טרעין איז געקומען, און ער האט געגאנגען צו די קאנדאקטער, געגעבען אים געלט, און ער האט געלייגט אים אין א קליינע בענקל אין דער באן, און ער איז געפארן צו דער רבי אין דער שטאט ליבאוויטש. ס'איז געווען א גרויסע סיין אויף די טרעין, ליבאוויטש! דאס איז די שטאט אין רוסלאנד. וואס מיינט רוסלאנד? Russia! What did you call me? וואס איז רוסלאנד? Russia! רייט. דאס איז ראשע. אין רוסלאנד. און ער איז געפארן, די באן איז געפארן, עס איז געווען לאנג א וועג, זייער לאנג א וועג, א לאנגע וועג, און פיינעלי נאך צען שעה, טען אווערס, פיינעלי איז מען געקומען צו ליבאוויטש, און בערל די גאנצע צייט פאר צען שעה האט געזאגט תהילים, געענדיגט תהילים פינף מאל, און דערנאך ער איז ארויסגעגאנגען אראפגעגאנגען פון די באן, געגאנגען גלייך צו די רבי'ס שול אין דער שטאט ליבאוויטש, און געפרעגט וואו איז די סעקרעטערי, איך מוז רעדן מיט די סעקרעטערי, איך מוז רעדן מיט אים יעצט! און ער האט געזאגט, זעסטו די צימער, די קליינע צימער? קלאפ אויף די טיר, און דארטן איז די סעקרעטערי. יא, קום אריין. האט ער געעפנט די טיר. אוה! ר' בערל! הע! ר' בערל פון בערל'ס באר! הע! וואס מאכסטו? שוין לאנג נישט געזען! הא! ר' בערל! הא! עס איז אזוי גוט! וואס מאכסטו? וואס מאכסטו מיט די קינדער? די ווייב און די קינדער, ברוך השם זיי לערנען אסאך תורה, גוט, אוי יא! און דו האסט שוין א מיידל וואס גייט באלד חתונה, אוי אזוי גוט! היינט איז נישט י"ט כסלו, היינט איז נישט פסח אדער חנוכה אדער אדער וואס איז היינט? פארוואס ביסטו געקומען היינט? ס'איז נישט קיין יום טוב, דו קומסט אלעמאל אויף י"ט כסלו פאר די גרויסע יום טוב פון די אלטע רבי, פארוואס ביסטו געקומען ר' בערל? און ר' בערל האט געזאגט. וואס האט ר' בערל געזאגט? גארנישט געזאגט נאר האט. און די סעקרעטערי האט געזאגט, בערל, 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 פארוואס וויינסטו, בערל, וואס איז געשען, וואס איז געשען, האסטו, האסטו, האסטו געגעסן צופיל סאלאמי סענדוויטשעס מיט מאסטערד און קעטשופ אדער מיט קעטשופ און מאסטערד אדער נאר מיט מאסטערד אדער נאר מיט קעטשופ אדער נישט מיט קעטשופ און נישט מיט מאסטערד, און בערל האט געזאגט, איך גלייך נישט סאלאמי סענדוויטשעס. און ער האט געזאגט, פארוואס וויינסטו בערל אויב דו גלייכסט נישט סאלאמי סענדוויטשעס, דערפאר דארפסטו וויינען ווייל דו גלייכסט נישט סאלאמי סענדוויטשעס? און ער האט געזאגט, ניין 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 איך וויין נישט ווייל מען גייט מיר לייגן אין דזשעיל פאר די רעסט אוו מיי לייף, און איך וויל נישט זיצן אין דזשעיל, איך האב א גאנצע משפחה, ווי אזוי וועל איך קומען צו שול, און וואס וועט זיין מיט מיין גאנצע משפחה און קענען לערנען תורה, וואס איז. פארוואס גייט מען לייגן דיר אין דזשעיל? וואס איז געווען די מעשה? ווייסט וואס? לאמיר זען די רבי, איך וויל נישט דערציילן די גאנצע מעשה, לאמיר. אה, דו ווילסט זען די רבי? נאו פראבלעם, דו קענסט זען די רבי, קום צוריק אין, קום צוריק אין א האלבע יאר. נאו! איטס א מעטער אוו לייף ענד דעט, איטס עמערדזשענסי, איך דארף זען די רבי היינט! איך וויל זען די רבי היינט! איך דארף זען די רבי היינט! היינט! איך דארף זען די רבי! טעיק איט איזי! טעיק איט איזי! טעיק איט איזי! טעיק איט איזי! דו ווייסט וואס? איך וועל גיין אריין צו די רבי, זאג די רבי עס איז עמערדזשענסי און אפשר דו וועסט קענען זען די רבי היינט ביינאכט, אקעי? אבער פריער דו דארפסט, דו ווייסט וואס דו דארפסט טון ביפאר דו זעסט די רבי, יא? דו ווייסט וואס מען דארף טון ביפאר מען זעט די רבי? מען קען נישט אריין גיין צו א רבי אין די רבי'ס צימער דזשאסט לייק דעט, פריער מען דארף פאסטען א גאנצע טאג. וואס מיינט פאסטען? פעסט. דעט מיינס איר דארפט טון יעדע זאך זייער שנעל, רייט? רייט? יא! ראנג! דאס מיינט נישט עסן! עס מיינט נישט אז מען דארף טון עפעס זייער שנעל. מען דארף נישט עסן, פאסטען און דאווענען א גאנצע טאג און זאגען די גאנצע תהלים און טון אסאך תשובה און דערנאך מען קען אריין גיין צו די רבי. קען נישט אזוי אריין גיין צו די רבי. סאו, וואס בערל האט געטאן, די סעקרעטערי איז אריינגעגאנגען צו די רבי און געזאגט צו די רבי איטס אן עמערדזשענסי, ר' בערל איז געקומען דא און ער וויינט די גאנצע צייט און ער זאגט איטס א מעטער אוו לייף ענד דעט, און די רבי האט געזאגט אקעי, ער וועט קענען היינט ביינאכט אריינקומען 11 אזייגער ביינאכט, עלעווען א'קלאק עט נייט. דעטס פעסט יור בעד טיימס, רייט? יא. אוי יא. בערל האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, תשובה, געפאסט, געזאגט תהילים, ס'איז געווארן נאכט, טיק טאק טיק טאק טו טו טיק טאק טיק טאק, ס'איז געווארן צען אזייגער, ס'איז געווארן 11 אזייגער, און די סעקרעטערי האט געזאגט צו ר' בערל. ר' בערל, עס איז שוין צייט, די רבי וויל דיר זען יעצט. און ר' בערל האט געשאקלט, ער האט געהאט אביסל מורא צו זען די רבי, ווייל ווען א רבי קוקט אויף א מענטש ער קען זען גלייך אריין אין זיין נשמה. און די טיר האט געעפנט, און ר' בערל שעיקינג איז אריינגעקומען און געזען אז די רבי האט געהאט א ספר אויף זיין טיש, א לאנגע בארד, און זיין פנים האט געשיינט, און ער איז געווען ביזי לערנען תורה, און ער האט אויפגעהויבען די קאפ און ער האט געזען ר' בערל, און געזען אז ר' בערל שאקעלט אביסעל, ער ציטערט, היז סקעירד און שעיקינג, האט ער געזאגט צו אים, ר' בערל, קום אריין, און געגעבען אים א שמייכעל, א סמייל, און ר' בערל איז אריינגעקומען. און ער האט געגעבען די רבי א צעטעל, א נאוט, און ער האט געשריבען אויף די צעטעל אלץ וואס ער האט געוואלט זאגען צו די רבי. סאו די רבי האט גענומען ארויס א פענסעל, און ער האט געליינט אלץ וואס שטייט, און ער האט געליינט יעדער ווארט ווערי קערפולי, און ער האט געזאגט צו ר' בערל, בערל, איך מיין די בעסטע זאך דו זאלסט טון איז. און ר' בערל האט אנגעהויבן וויינען, רבי פליז העלף מיר רבי! בערל, די בעסטע זאך וואס מען דארף טון איז צו גיין צוריק צו דיין שטאט ניקאלייוו אין א פירסט קלעס טרעין, א פירסט קלעס באן. און ר' בערל האט געזאגט רבי! און די רבי האט געזאגט דעטס אלל בערל, זייט געזונט און זייט מצליח, א לאט אוו לאק, און די גבאי איז אריינגעקומען, געעפענט די טיר פאר בערל, און בערל איז ארויסגעגאנגען, ענד דעטס איט. און בערל האט נישט פארשטאנען, האו איז דעט גאנא העלפ אים, ווי אזוי וועט דעס אים העלפן אויב ער וועט גיין צוריק פירסט קלעס אויף די טרעין. איך וויל אייך זאגן, ערקלערן אביסל וואס מיינט פירסט קלעס. אין א טרעין מען האט צוויי סעקשאנס. איין סעקשאן איז פאר די רעגולער מענטשן, און דארטן האט מען אסאך בענקלעך צוזאמען, און ס'איז אביסל סקווישי און סקוואשי צוזאמען, און עס איז נישט אזעלכע שיינע בענקעלעך, און דאס קאסט נישט אזויפיל געלט. דערנאך האט מען א גאנצע אנדערע פארט, א גאנצע אנדערע שטיקל פון דער באן, וואס דאס איז פירסט קלעס. פירסט קלעס מיינט מ'האט שיינע בענקלעך, מען זיצט נישט סקווישי סקוואשי צוזאמען, און די מענטשן קומען צו דיר און זיי געבן דיר א ניוספעיפער, א צייטונג צו ליינען, און דערנאך זיי גיבן דיר אויך א גרויסע סיגאר טו סמאוק, און זיי גיבן דיר קאוקע קאלע אדער פעפסי אדער ספרייט אדער סעווען אפ אדער וואס נאך מאונטען דו אדער פיפטי פיפטי, זיי גיבן דיר צו טרינקען אלעמאל, זיי גיבן דיר גוטע זאך צו, אבער דאס איז פאר די רייכע מענטשן וואס האבן אסאך געלט, ווייל דאס קאסט זייער אסאך געלט צו גיין פירסט קלעס. און די רבי האט געזאגט צו בערל צו גיין צוריק פירסט קלעס, און בערל האט נישט פארשטאנען ווי אזוי וועט עס העלפן אים אויב ער וועט גיין צוריק פירסט קלעס צוריק צו ניקאלייוו, ענד דען הי טאט הי נאוס די ענסער, דו ווייסט וואס? ער האט געטראכט, ענד איט מעיד הים ווערי סעד דעט ענסער, ער האט געטראכט, די רבי ווייסט אז מען גייט אריינלייגן מיר אין דזשעיל פאר די רעסט אוו מיי לייף, סאו די רבי וואנטעד מי טו ענדזשוי די טרעין עט ליעסט נאו, וואן טיים ביפאר איים גאנא בי פוט אינטו דזשעיל, פארשטייסט? יא! סאו דעט מעיד הים סאו סעד ווייל ער האט געמיינט אוי וויי, איך האב נישט געדארפט פאלגען מיין ווייב, מיין ווייב האט מיר געזאגט צו גיין צו די רבי און וואס זאגט די רבי צו מיר צו גיין פירסט קלעס, פארוואס דארף איך האבען דאס? אבער ס'איז געווען א גרויסע שלאגעניש, גרויסע פייט צווישן די יצר טוב און די יצר הרע. די יצר הרע האט געזאגט נישט גיין פירסט און די יצר טוב האט געזאגט יא גיין. און ווער האט געוואונען, זיין יצר טוב אדער זיין יצר הרע? יצר טוב! דעטס רייט! ער האט געשלאגען זיין יצר הרע, די יצר הרע טוב געוואונען, און ברוך השם ער איז געגאנגען צו די קאנדאקטער, און ער האט נישט געהאט צו די מענטש וואס נעמט די געלט, און ער האט נישט געהאט אזעלכע גוטע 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 קליי שיינע קליידער, און ער האט געזאגט צו די קאנדאקטער, איך וויל גיין פירסט קלעס, און די קאנדאקטער האט געקוקט אויף אים, דו? דו ווילסט גיין פירסט קלעס? אלע צוזאמען, דו? האסטו גענוג געלט? און ר' בערל האט געפרעגט וויפיל געלט איז דאס? האט ער געזאגט, די רעגולער טרעין צען דאלער, פירסט קלעס איז א הונדערט דאלער. האט ר' בערל ארויסגענומען זיין וואלעט וואס איז געווען זיין געלט, און ער האט געציילט די געלט, און ער האט געגעבען אים די לעצטע געלט וואס ער האט געהאט, א הונדערט דאלער. ר' בערל איז געבליבען. אן געלט, נאו מאר געלט, נאר געהאט זיין סאלאמי סענדוויטשעס געבליבן, האט ער געגליכן סאלאמי? וואס איז דאס געווען? מיט קעטשאפ אדער אן קעטשאפ? מיט מאסטערד? הי דינט לייק סאלאמי! ער האט געהאט זיין פינאט באטער און סענדוויטשעס און אלע זאכן וואס ער האט געהאט, פינאט באטער אדער מיט פינאט מיט דזשעלי, דזשעלי אן פינאט באטער. אקעי! און געהאט די אלע זאכן וואס צו עסן, און דעטס אלל. און זיין תהלים. ער איז אריינגעקומען און ער האט געזען אז גרויסע מענטשן מיט שיינע קליידער זענען אריינגעקומען צו די פירסט קלעס, און ער האט געפונען די גרויסע בענקל און ער איז געזעצן אויף די בענקל, הי וואזענט אינטערעסטעד אויף די בענקל, ער האט גענומען ארויס זיין תהלים און אנגעהויבן וויינען און געזאגט תהלים די גאנצע צייט. מינווייל ס'איז געווען א גרויסע גרויסע איד וואס איז געווען זייער א גרויסע איד וואס האט געהאט א גרויסע גרויסע בויך, זייער א גרויסע בויך, און א שיינע שיינע סוט ער האט געטראגען, און א גרויסע סיגאר וואס ער איז געזעצן לעבן לעבן בערל, ער איז געזעצן לעבן בערל, און דער מענטש האט גענומען געזעצן אזוי מיט זיין פיס ארויף אזוי ווי דאס, געזעצן אזוי מיט די פיס אזוי ווי דאס, און ער האט געליינט זיין ניוזפעיפער, זיין צייטונג, און מינווייל בערל האט די גאנצע צייט געזאגט תהילים אזוי ווי דאס. ווייל בערל האט געוואוסט אין נאך א וואך צייט אויף מיטוואך וויפיל אזייגער? ניין אזייגער. ניין אזייגער גייט זיין די גרויסע טרייעל. אנטשולדיגט מיר, מיסטער, פארוואס דו זיצט דארטן די גאנצע צייט, דו זאגסט, וואס טוסטו דארטן, וואס זאגסטו אווער דער די גאנצע צייט, וואס וויינסטו, איז פארוואס וויינסטו, דו האסט נישט א גוטע פלאץ, דאס איז זייער א גוטע פלאץ, דו זיצט לעבן מיר און איך בין א גרויסע מענטש, און און פארוואס וויינסטו, פארוואס קענסטו מיר זאגן פארוואס וואס ליינסטו דארטן, וואס איז דאס? האט בערל געזאגט, מיסטער, מיסטער, ס'איז תהלים, איך זאג תהלים די גאנצע צייט. אקעי, דו זאגסט תהלים? גאו אהעד, איך ווייס נישט וואס איז תהלים. דו ווייסט דער איד האט קיינמאל נישט געלערנט אין חדר, האט ער נישט געוואוסט וואס איז תהלים, אבער גאו אהעד, דו קענסט זאגן דאס. און דריי שעה, פיר שעה, אכט שעה, עפטער עיט אווערס פון זאגן תהלים, זיין נעיבער, דו ווייסט די גרויסע מענטש מיט די גרויסע, און ער האט א סיגאר אין זיין מויל, אה, וואס איז דיין נאמען? בערל. בערל! איך ווייס, דו זאגסט די בוך די תהלים, דו רופסט עס אן א תהלים די גאנצע צייט, דו זאגסט עס די גאנצע צייט, אבער זאג מיר, פארוואס זאגסטו דאס די גאנצע צייט? און בערל האט געזאגט, דו ווילסט נישט וויסן פארוואס, ס'איז זייער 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 סעד די מעשה וואס. אה יא יא, איך וויל וויסן, איך האב געהערט די גאנצע וויינען פאר אכט שעה, איך וויל וויסן, זאג מיר שיין, וואס איז די, אפשר קען איך דיר העלפן, וואס דארפסטו האבן, דארפסט אביסל געלט, איך קען דיר געבן א דאלער, איך קען דיר געבן צוויי דאלאר. איז דאס געווען א שיינע מעשה? יא, איך דארף נישט קיין געלט. אה, דו האסט אסאך געלט? יא, איך האב נישט קיין געלט, אבער איך דארף נישט קיין געלט, איך דארף נישט גיין אין, איך וויל נישט גיין, איך דארף נישט גיין, און איך וויל נישט גיין אין דזשעיל. וואס? וואס זאגסטו? אין דזשעיל? ווער גייט דיר אריינלייגן אין דזשעיל? וואס ביסטו משוגע געווארן? דו ביסט א פיינע מענטש, א פיינע איד, דו זיצט און דו זאגסט די תהלים די גאנצע צייט, דו ביסט א פיינע, פארוואס ווילסטו גיין אין דזשעיל? ווער גייט דיר אריינלייגן? די מעיאר פון שטאט גייט מיר אריינלייגן אין דזשעיל ווייל ווייל. ווייל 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 וואס? וואס האסטו געטאן? זאג שוין, זאג שוין, ספיט איט אוט, ספיט איט אוט, דאנט ספיט אן מי, דזשאסט טעל מי וואס איז געשען? האט ער געזאגט, וועל, וועל, ס'איז געווען א גאנצע מעשה. ס'איז געווען די גלח, די גלח אריינגעקומען אין מיין באר, איך האב א באר, די נאמען פון די באר בערל'ס באר, און די גלח האט געוואלט מאכן צרות, האט גענומען אביסל פויזן, ער האט גענומען די פויזן און געלייגט אריין די פויזן ביי די גוי'ס ביר, וואס איך האב געגעבן די ביר, און קיינער האט נישט געזען אז ס'איז געווען דארט די פויזן, האט די גוי, די וויקטאר האט געטרונקען די ביר, און ער איז געשטארבן, ער איז געפארן קאפלאק. אויף די פאל, אויף די פלאר איז געפאלן אזוי דערנאך אלע זאגן איך האב אריינגעלייגט די פויזן אבער איך האב נישט אריינגעלייגט די פויזן איך האב נישט אריינגעלייגט ווער האט אריינגעלייגט די פויזן אנדערע מענטשן האט געריינט די גלח האט אריינגעלייגט די פויזן אבער קיינער האט נישט געזען אז א גלח האט אריינגעלייגט די פויזן איך האב אבער איך ווייס איך האב נישט אריינגעלייגט די פויזן יעצט זיי ווילן האבן א טרייעל זיי ווילן לייגן מיר אריין אין תפיסה פאר די רעסט אוו מיי לייף דערווייל איך האב קינדער איך האב משפחה און איך ווייס נישט וואס איך טון מיט זיי. ווייל זיי וועלן איך האב נישט קיין געלט פאר זיי, און אויב זיי וועלן פארמאכן די באר וועלן זיי נישט האבן קיין געלט, אויב זיי וועלן נישט האבן קיין געלט און זיי וועלן נישט האבן קיין טאטע און איך וועל זיין אין דזשעיל מיין גאנצע לעבן און דערפאר איך זאג תהילים די גאנצע צייט. קען אלע איבערזאגן די גאנצע זאך וואס רבי האט געזאגט? ניין! אביסל צו שווער, הא? אקעי, עניוועיס, די נעיבאר מיט די גרויסע און א גרויסע וואס ער האט גערעכנט די גאנצע צייט, ער האט געזאגט, hmm, ווערי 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 אינטערעסטינג, אלע צוזאמען. און ער איז געגאנגען ווייטער צו ליינען זיין צייטונג. און די באן איז געגאנגען ווייטער, געפארן ווייטער צו ניקאלייב, טשאגע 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 בו טשאגע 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 אלע צוזאמען טשאגע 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 דו און דערנאך די קאנדאקטאר האט געזאגט. מיר זענען יעצט געקומען צו ניקאלייב, אלל אף די טרעין! און אלע זענען ארויסגעגאנגען פון די טרעין, און די נעיבער פון בערל האט געזאגט, זייט געזונט, און און איך בין זיכער אז אלץ וועט זיין זייער זייער גוט. און בערל האט געזאגט, למנצח מזמור לדוד. זייט געזונט, און געגאנגען אהיים צו וויינען, און דערנאך בערל איז געקומען אהיים, און אלע בערל'ס קינדער און די ווייב איז ארויסגעקומען צו הערן וואס די רבי האט געזאגט, אויב די רבי האט געזאגט עפעס גוטע פלאן וואס מען קען טון, און די ווייב האט געזאגט, אה, בערל! בערל? און וואס איז געשען? בערל? בערל, וואס איז געשען? האט די רבי דיר געזאגט א גוטע זאך? איך בין זיכער אז די רבי קען דיך, וואס האט די רבי. מיין פרוי, מיין פרוי, קינדער, איך ווייס נישט וואס גייט זיין, אבער, אבער וואס האט די רבי געזאגט צו דיר, איך בין זיכער, וואס האט ער געזאגט, וואס, בערל, וואס האט ער געזאגט? מיין ווייב, דו ווייסט, די רבי האט מיר געזאגט איך זאל גיין צוריק פירסט קלעס אויף די באן, און איך בין געגאנגען פירסט קלעס, האט מיר געקאסט אסאך געלט, אבער איך ווייס נישט וואס גייט זיין, ווייל אויף מיטוואך ניין אזייגער אינדערפרי גייט זיין די טרייעל, און איך ווייס נישט וואס. בערל, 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 אלע צוזאמען. בערל, בערל, אוי די רבי האט געזאגט גיין פירסט קלעס, איים שור אלץ וועט זיין זייער גוט, הי העד א נייס טיים, געגאנגען ס'איז געווען א קאמפארטעבל טשעיר, אלץ איז געווען קאמפארטעבל בענקל, אלץ איז געווען גוט, אלץ וועט זיין פיין און גוט און דענדי, און די רבי האט געזאגט ס'וועט זיכער זיין גוט. מען דארף גלויבען וואס די רבי האט געזאגט. אקעי. מינווייל, דאנערשטאג, פרייטאג, שבת קודש, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, און אלע האבן געוואוסט אין די גאנצע שטאט אז ס'גייט זיין די גרויסע טרייעל. אבער קינדערלעך, איך וויל אייך פריער זאגן עפעס וואס איז געשען מיט די גרויסע מענטש וואס האט געהאט א גרויסע פעמפיק, אלע צוזאמען, און ער האט גערויכערט א גרויסע סיגאר, שיינע סוט. איך וויל אייך זאגן וואס איז געשען מיט אים ווען ער איז אראפגעגאנגען פון דער באן. איר ווילט וויסן? יא! איר ווילט וויסן? יא! יענער נאכט, דער מענטש, דער גרויסער מענטש, איז געגאנגען אינמיטן דער נאכט, אלץ איז געווען שטיל, איז ער געגאנגען צו די גלח שטוב, און ער האט געקלאפט אויף די טיר. און די גלח איז געווען אין זיין פידזשאמעס, האט ער אנגעטאן א שיינע robe, און ער האט געטראכט, ווער קען דאס זיין? 12 אזייגער ביינאכט און עימיצער קלאפט אויף די טיר, אבער ער איז אראפגעגאנגען downstairs און ער האט געעפענט די טיר, און ער האט געזען דארטן שטייט א גרויסע מענטש אנגעטאן אזוי שיין מיט א גרויסע פעמפיק און ער רייכערט א גרויסע סיגאר. און ער האט געזאגט, יא, קען איך דיר העלפן אביסל? קום אריין. די גרויסע מענטש, איך ווייס נישט וואס איז געווען זיין נאמען, וואס פאר א נאמען קען מען אים געבן? ער איז געווען א איד, וואס פאר א נאמען? וועלכע נאמען? ברוך! דוד! האט דוד געזאגט צו, א דאנק חילי, האט דוד געזאגט צו די גלח, די שלעכטע גלח, האט ער געזאגט, איך האב געהערט אז דו ביסט א קלוגע גוי, דו ביסט איינע פון די קלוגסטע גויים פון די גאנצע וועלט, און די גלח האט געזאגט, that's right, נישט נאר איך בין קלוג, איך בין אויך א גרויסע עניו, זייער modest און humble. דערפאר בין איך געקומען צו דיר, איך האב אביסל א פראבלעם, א גרויסע פראבלעם, און איך האב געהערט אז דו קענסט העלפן מיר מיט מיין פראבלעם, איך בין געקומען פון ווייט ווייט אוועק, און וואס איז דיין פראבלעם? איך בין זיכער איך קען העלפן, און אויב דו וועסט העלפן מיר, וועסטו קריגן אביסל געלט פון מיר, איך האב געבראכט מיין checkbook, and you can expect a big fat check in the mail אויב דו וועסט העלפן מיר, האט דוד געזאגט צו די גלח. און יעצט די גלח איז געווען צופרידן, און ער האט געזאגט, מיסטער, זעץ זיך אוועק, דערצייל מיר, וואס איז דיין פראבלעם? אה, אפשר ווילסטו האבן א גלעזעלע טיי? נע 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 נע, איך וויל נישט קיין טיי יעצט, איך וויל נאר זאגן וואס איז מיין פראבלעם, איך דארף האבן א גוטע עצה, א good advice וואס איך קען טון. וואס איז דער פראבלעם? האט דוד געזאגט, well, איך בין געקומען פון ווייט אוועק, און לעצטע יאר איך האב געעפענט א באר. דוד איז געווען א איד אבער האט נישט געזאגט אז ער איז געווען א איד, האט די גלח געמיינט אז ער איז א גוי. לעצטע יאר איך האב געעפענט א באר, און מענטשן זענען אריינגעקומען צו די באר אבער נישט אזויפיל מענטשן. און די גלח האט געזאגט, פארוואס? פארוואס נישט אסאך מענטשן? דו קוקסט אויס אזא גוטע מענטש, פארוואס זענען זיי נישט געקומען צו דיין באר? כ'האב אביסל א פראבלעם אין מיין שטאט ס'איז דארטן א איד, די אידן, פע! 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 פעכי מענטשן, און אלע מענטשן זענען געגאנגען צו מיין, נישט צו מיין באר, נאר זיי זענען געגאנגען צו די איד'ס באר, און און זיי גלייכן גיין דארטן. דאס איז מיין פראבלעם, ווייל קיינער קומט נישט צו מיין באר, און וויבאלד אז קיינער קומט נישט צו מיין באר, האב איך נישט קיין געלט. און אויב איך האב נישט קיין געלט, צופיל געלט פון די באר, איך בין נישט צופרידן. און גלח, אויב דו וועסט מיר געבן א גוטע עצה וואס צו טון, איך וועל שיקן אין די mail צו דיר א גרויסע פעט check פאר דיין קלויסטער מיט אסאך געלט. און די גלח איז געווען צופרידען, די גלח האט געזאגט, hmm, האט ער געהמט. וואס האט ער געזאגט? Hmm. לאמיר טראכטן אביסל, האט די גלח אויפגעהויבן זיין האנט און געקראצט זיין קאפ 25 מאל, און מיטאמאל ער האט געזאגט, אה! איי גאט איט! כ'האב א גוטע פלאן! אבער דו זאלסט קיינער נישט זאגן די פלאן האט די גלח געזאגט. הא, וואס איז דער פלאן? איך וועל קיינער נישט זאגן, איטס א סיקרעט צווישן מיר, דיר און די לעמפ פאוסט. וואס איז די סיקרעט? וועל, אין מיין שטאט איז געווען די זעלבע פראבלעם, און דו ווייסט וואס איך האב געטאן? איך האב גענומען, געגאנגען צו די באר, געגאנגען צו בערל'ס באר, און איך האב געקויפט פון ווייט אוועק א באטל פון די שטארקסטע פויזן פון די גאנצע וועלט. פויזן? פויזן? יא, פויזן וואס קען הרג'נען א מענטש. פויזן וואס קען הרג'נען א מענטש? יא, שטארקע פויזן וואס קען הרג'נען א מענטש. אוה, און וואס האסטו געטאן מיט דאס? האסטו אריינגעלייגט די פויזן אין די איד'ס ביר? נא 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 נא! איך בין געגאנגען צו די באר, ס'איז געווען א איד'ס באר, זיין נאמען איז בערל, און די נאמען פון די באר איז בערל'ס באר, איך בין געגאנגען, און איך האב געזעצן לעבן וויקטאר, און ווען קיינער האט נישט געזען, איך האב אריינגעלייגט אביסל פון די פויזן אין וויקטאר'ס ביר, מיענווייל, וויקטאר איז געשטארבן, און אלע מענטשן אין דער שטאט האבן געזאגט אז דער איד בערל האט געהארגעט וויקטאר, און יעצט בערל גייט האבן א טרייעל. Order in the court! Order in the court! I said order in the court! אויף מיטוואך ניין אזייגער, און זיכער גייט מען אריינלייגן אים אין דזשעיל for the rest of his life. און דוד האט געזאגט, קען איך טון די זעלבע זאך? און דער גלח האט געזאגט, sure, דו קענסט טון די זעלבע זאך, אבער פארגעס נישט געבן מיר א גרויסע פעט טשעק פאר מיין קלויסטער חס ושלום. Meanwhile, דוד האט געזאגט צו די גלח, א גרויסן דאנק גלח, איך ווייס איך בין געקומען צו דער ריכטיגע פלאץ, ווייל אלע זענען גערעכט, דו ביסט טאקע א קלוגע, קלוגע מענטש. און דער גלח האט געזאגט, yeah, you came to the right place, that's me. איך בין דער קלוגער מענטש און איך קען געבן מענטשן גוטע ideas. מיסטער, פארגעס נישט די גרויסע פעט טשעק אין די mail. און דוד האט געזאגט, sure, דאס איז א זייער א גוטע פלאן. Meanwhile, David's on his way out צו די טיר, און before ער האט געעפנט די טיר, ער האט געקומען צוריק צו די גלח און געזאגט, אנטשולדיגט מיר, גלח, אבער, אבער, איך האב געטראכט, איך האב א פראבלעם, איך האב. איך האב א פראבלעם, יא, א פראבלעם, איך האב א פראבלעם. ווי אזוי קען איך קריגן די פויזן? איך ווייס נישט, ס'איז נישט דא קיין פויזן stores, און איך ווייס נישט וואו איך קען קויפן די שטארקע פויזן, ווי אזוי? און דער גלח האט געזאגט, אה, אה, דו ביסט געקומען צו דער ריכטיגע פלאץ, the right place. איך האב אן ענטפער. איין מינוט. Meanwhile, די גלח איז געגאנגען אין דער קיך און ער האט געעפנט איינער פון די cabinets און ער האט ארויסגענומען א ביסל פויזן. און ער האט געזאגט, דו ווייסט וואס? איך זע אז דו ביסט א פיינער גוטער מענטש, און איך בין זיכער אז דו וועסט שיקן צו מיין קלויסטער חס ושלום א גרויסע פעט טשעק. סאו דו ווייסט וואס? איך גלייך דיר זייער אסאך, איך גיי דיר געבן א גאנצע באטל פון פויזן. און ווען דוד האט דאס באקומען האט ער געזאגט, נו! א גרויסן דאנק! איך בין געקומען צו די ריכטיגע פלאץ! אה! א גרויסן גרויסן דאנק! מיענווייל, דוד איז געגאנגען צו די טיר און געקומען צו די טיר אבער ער האט געזאגט איי איין מינוט איך האב פארגעסן עפעס ווייסט וואס גלח דארפסט מיר העלפן אביסל מער ווייל איך האב א שטיקל אביסל א פראבלעם יא יא איך האב א פראבלעם. נו, וואס איז די פראבלעם? איך קען העלפן, ווייל דו ביסט געקומען צו די ריכטיגע פלאץ, און איך בין די מענטש וואס קען דיר העלפן. וואס איז? האט ער געזאגט, דו ווייסט וואס? איך וועל גיין אויף די באן, אויף די טרעין, צוריק צו מיין שטאט, מען דארף דורכגיין די בארדער, דו ווייסט וואס מיינט די בארדער? אזוי ווי ס'איז פאראן די מענטשן וואס דארפן טשעקן וואס געפינט זיך אין די בעגס, אזוי ווי מען גייט פון אמעריקא, מען גייט פון שיקאגא צו טאראנטא, די מענטשן קוקן וואס איז פאראן אין די בעגס ווייל מען גייט צו אן אנדערע קאנטרי, האט ער געזאגט, אויב איך וועל גיין מיט די באטל פון פויזן ארויס פון מיין קאנטרי, פון די קאנטרי, זיי וועלן געפינען די באטל פויזן, און דערנאך זיי קענען מיר אריינלייגן אין דזשעיל ווייל מען טאר נישט האבן די פויזן און מען טאר נישט ברענגען די פויזן צו מיין קאנטרי. וואס קענסטו טון פאר מיר גלח? און די גלח האט געזאגט, הא, איך האב א שטיקל א פלאן, איין מינוט, איך קום באלד צוריק. דער גלח איז געגאנגען אפסטעירס צו זיין צימער און געבראכט א שטיקל פאפיר מיט סקאטש טעיפ און ער האט געלייגט די פאפיר ארום און ארום די באטל און ער האט געשריבען אויף די באטל די ווערטער די וואסער איז הייליגע וואסער פון דער קלויסטער חס ושלום! דאס איז וואס ער האט געשריבען, איטס האולי וואטער פון די קלויסטער חס ושלום, ענד נאו וואן איז גאנא אימעדזשין דעט דעטס אה! סאו דעטס א גוטע פלאן, יא, אז יעצט די מענטשען ביי די בארדער וויל טינק אז דאס איז הייליגע וואסער פון די קלויסטער חס ושלום און ס'נישט פויזען. סאו ער האט גענומען די באטל און ער האט געזאגט אה! א גרויסן דאנק גלח איך בין געקומען צו די ריכטיגע פלאץ! און דו ביסט א גרויסע קלוגע קלוגע גלח! און די גלח האט געזאגט אבער פארגעס נישט די פעט טשעק אין די מעיל! און ער האט געזאגט אוי איך וועל שיקן צו דיר א גרויסע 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 טשעק! און מינווייל, דוד איז געגאנגען צו די טיר, און ביפאר ער איז געקומען צו עפענען די טיר, ער איז געזאגט, געגאנגען צוריק און געזאגט, אוי, גלח, איך האב פארגעסן איין, נאך איין זאך, אנטשולדיגט מיר, איך ווייס אז ס'איז זייער שפעט, און די קינדער שלאפן, דו ווילסט גיין שלאפן, אבער פארגעס נישט, איך וועל שיקן צו דיר א גרויסע טשעק, איך דארף נאר האבן איין זאך, דו דארפסט שרייבן דיין נאמען, ווייל אויב דו וועסט נישט שרייבן דיין נאמען, זיי וועלן מיר נישט גלויבן, דעיר נאט גאנא בעליוו מי, סאו פליז, נעם די באטל, גענומען די באטל, ארויסגענומען א פען, און ער האט געשריבן זיין נאמען, די גלח פעטראווסקי פון דער קלויסטער חס ושלום! מיענווייל, דוד האט געהאט די באטל און ער איז געגאנגען צו די טיר, אלע צוזאמען, און ער האט געעפענט די טיר און געזאגט א גרויסן דאנק און געגאנגען ארויס און פארמאכט די טיר. פארמאכט די טיר. מיטוואך איז געקומען ניין אזייגער. אין די גרויסע גרויסע קאורט רום פון די שטאט ניקאלייוו. סאך מענטשן זענען געקומען און די גוים זענען געקומען און געזאגט, Kill the Jew! Kill the bad Jew Berel! וואס האבן זיי געזאגט? Kill the bad Jew! Kill the bad Jew Berel! Order in the court, order in the court, order in the court, I said, order in the court! שטיל זאל זיין. The judge גייט אריינקומען. The judge איז אריינגעקומען, און ווען the judge איז אריינגעקומען אלע דארפן אויפשטיין. You may be seated. Order in the court. און the judge איז געווען א מענטש וואס האט געהאט א שיינע suit, געווען א גרויסע מענטש און געהאט א גרויסע פעמפע און ער האט געהאט א cigar אין זיין מויל. און די judge האט געזאגט, און ווען די judge איז אריינגעקומען, דער גלח האט געזען, געזאגט, hmm, עפעס איז אביסל fishy דא. This judge looks very, very familiar. I know him from some place. איך ווייס נישט. איך ווייס נישט, but he looks so familiar. The judge האט געזאגט, We are gathered here today because there is this man over here, his name is Beryl, who they say that he killed Victor. And all of a sudden, alle goyim in the courtroom האבן געזאגט, Kill the Jew! Kill the bad Jew, Beryl! Kill the Jew! Kill the bad Jew! Kill Beryl! Order in the court, order in the court, I said, order, let's have a little... Okay, let's be quiet, order in the court, order! The witness is gekommen. We have here our first witness of the day is John. John was in the bar at the time that it happened. John, come up here. John gekommen, there's given a guy. Where were you on that day? I was in Beryl's bar. Higgle. And I drank a lot of mashke. Higgle. And it was very good mashke. Higgle. And what happened to Victor there? Well, I saw him. He was drinking the beer with poison in it from Beryl's bar, and he drank it all, and boom, kerplunk, pow, he fell to the floor and gestorben. Dead, kaput, finito, finished. און ווען אלע גויים האבן דאס געהערט, האבן זיי געזאגט, Kill Beryl! Kill the Jew! Kill Beryl! Order, court, I said order in the court over here. Let's have still zu זיין, still. יעצט, Beryl, דו האסט עפעס צו זאגן? און Beryl האט געזאגט, אשרי האיש. ווייל Beryl איז געזעצן די גאנצע צייט און גארנישט געזאגט, נאר געזאגט תהילים די גאנצע צייט. און ער האט געוויינט און ער האט געוואוסט, אז יעצט גייט ער אריין אין jail. און דערנאך, זיין משפחה וועט נישט האבן קיין געלט. און ער וועט בלייבן די גאנצע צייט אין jail, פסח צייט און סוכות צייט און שמחת תורה און שמיני עצרת און חנוכה און פורים און אלע ימים טובים וועט ער בלייבן אריין. פארוואס? פארוואס האט דער רבי מיר געזאגט צו גיין first class? איך פארשטיי נישט, פארוואס? פארוואס? דאס האט מיר גארנישט געהאלפן. האסט דו עפעס? האסט דו? Do you have anything to say, Beryl? און Beryl האט געזאגט, אשרי האיש אשר לא הלך. ווייטער געזאגט תהילים, און ער האט גארנישט געהאט וואס צו זאגען, און אלע מענטשען אין די קאורט האבען געווארט אז די דזשאדזש וועט זאגען, בערל, מען גייט דיר אריינלייגען אין דזשעיל פאר די רעסט אוו יור לייף פאר דיין גאנצע לעבען! אבער די דזשאדזש האט נישט געזאגט דאס, די דזשאדזש האט ארויסגענומען פון זיין פאקעט א באטל און געלייגט דאס אויף זיין דעסק, און ער האט געזאגט, קום אהער גלח, איז די גלח געקומען, דאז דיס באטל לוק פעמיליער טו יו? און די גלח האט געזאגט, האב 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 האב, וואס האט די גלח געזאגט? ד ד ד ד ד ד ד ד ד ב ב ב ב ב ב באטל און ער האט נישט געקענט רעדן, ער איז געווען אזוי נערוועז, און די דזשאדזש האט געזאגט, לעט מי ריעד טו די גאנצע קאורט רום וואס שטייט אויף די באטל, און אלע זענען געווען זייער שטיל, און די דזשאדזש האט אנגעהויבן ליינען פון די באטל, דיס באטל, די באטל איז הייליגע וואסער פון די קלויסטער חס ו. With someone's signature here. גלח פעטראווסקי פון דער קלויסטער חס. און די גלח האט געזאגט, יא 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 יא, האסטו געשריבען דאס? האב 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 יא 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 אוי יא איך האב געש איך מיין איך יא יא איך האב געשריבען דאס. דו האסט געשריבען דאס? ס'שטייט דא אז ס'איז הייליגע וואסער. קום אהער גלח און גענומען א קאפ געגאסן אביסל פון די וואסער אין די קאפ און געזאגט, אויב דאס איז הייליגע וואסער, טרינק די וואסער. און די גלח האט געזאגט, נא! נא! איך קען נישט טרינקען די וואסער! טרינק די וואסער. און די גלח האט נישט געוואלט טרינקען דאס. דען די גלח thought to himself, אה! Now I know why he looks so familiar the judge. ווער איז געווען די judge? Right שרה מלכה! די man, די מענטש וואס איז געזעצן לעבן בערל אין דער טרעין, first class, that's the same man! האבן אלע געדענקט? יא. דאס איז די זעלבע מענטש! און then he says, דו ווילסט נישט טרינקען? That's it! Oh my goodness! און ער ווייסט אז ס'איז פאראן poison דארטן! דו ווילסט נישט טרינקען דאס? האט די דזשאדזש געזאגט צו די גאנצע קאורט. לאמיר אריינרופן א הונט. וואס איז א הונט אלעמען? לאמיר הערן די הונט. האט מען געגעבן צו טרינקען צו די הונט, און די הונט האט געטרונקען די הייליגע וואסער. און געשטארבן. און ווען אלע מענטשן אין די קאורט האבן דאס געזען, האבן זיי פארשטאנען אז דאס איז געווען poison פון די גלח, און ווער האט אריינגעלייגט די poison אין בערל'ס באר? האט בערל געטאן דאס? ניין! און ווער האט really געטאן דאס? ניין! ווער האט really געטאן דאס? די גלח! די גלח האט אריינגעלייגט די poison, so די דזשאדזש האט געזאגט, Order the court! Order the court! יעצט מיר וועלן לייגן די גלח אין דזשעיל פאר זיין גאנצע לעבן. און זיי האבן גענומען די גלח אין handcuffs. געלייגט אים אריין אין דזשעיל פאר זיין גאנצע לעבן, און זיי האבן געזאגט אנטשולדיגט מיר בערל, יעצט דו קענסט עפענען נאכאמאל די באר, און אלע מענטשן זענען געקומען נאכאמאל צו בערל מיט די באר, און ער האט געמאכט אזויפיל געלט, און זיין משפחה זענען געווען צופרידן, און אלע קינדער זענען געווען צופרידן, און אלע אידן אין שטאט זענען געווען צופרידן, און אלע מענטשן פון די גאנצע שטאט זענען געווען צופרידן, און ווען בערל איז ארויסגעגאנגען פון די קאורט, אלע האבן געזאגט, געשריען, הורעי! בערל! הורעי! בערל! און בערל איז ארויסגעגאנגען און געקומען אהיים און זיי האבן גערעדט צוזאמען און די ווייב האט געזאגט צו בערל, בערל! בערל! איך האב געזאגט דיר, מען דארף גיין צו די רבי און פאלגען די רבי, בערל, ווייל די רבי האט דיר געראטעוועט, די רבי סעיווד יו, די רבי האט געזאגט אז דו זאלסט גיין פירסט קלעס! און ברוך השם ווייל בערל האט געהערט געפאלגט די רבי, דערפאר הי וואס סעיווד ענד עווריוואן ליווד העפילי עווער אפטער. איז דאס געווען א שיינע מעשה? יא!